Pa promé biaha den 35 aña, realmente mi ta sinta den e tumamentu di desishon. Bo ta sinti mesora e peso di e responsabilidat, pasobra bo ta tuma desishon ariba kon gobièrnu ta bai aktua ariba tereno di naturalesa òf di enseñansa òf. Dus mesora mi a sinti e peso di e responsabilidat aki. Dor di traha serka den e añanan 2009 pa 2017, henter e maneho di energia, e renobashon di infrastruktura, e atenshon pa medio ambiente tabata asina esensial den e maneho di partido avp. I dor di esei los di e interes pa haya hopi mas envolvimento den e kontenido di maneho. Awor aki nos tin ku pick up pasobra nos ta pèrdè shete aña, por ehèmpel di transishon di energia tradishonal, energia fosil, pa energia renovabel, pasobra e ta e kaminda ku henter mundu ta bai pa perkurá pa nos por tin un ekonomia, por tin un komunidat, por tin medio ambiente ku ta sostenibel. Te men ku e ekspertonan ku a traha e plan, ku e ekspertonan di kolega Mike de Meza, hopi lihé nos ta bai sinta traha ariba e plannan kon nos ta bai ehekutá nan. So awor tin tempu mas pa bai plania, e plannan a tei, awor ta ehekutá.